Ndee na kũra, na kũra, na kũra. Na kethĩa yaũngamie, mũsumbĩ nĩyo na ve kĩtumi kya ũla sua ĩsola ũnaendie vavo na naĩle kũthi vavo. Kethĩa wamie kũ finance that project. But kwĩana na vala nĩkalaa, where I sit, nĩnĩsĩ kana project ya Konza nĩ up to date, na anytime, anytime soon, nĩkwĩtha yatw'a. Ndwĩsaa Konza vate Thwake, nĩyo kaete kĩw'ũ. Na Thwake noyo kaete kĩw'ũ, na nengĩ ndiasĩ mbesa sya Thwake sya kĩw'ũ, na senator ndetĩkĩla nakwa mbesa sya Thwake sya kĩw'ũ. Ketelete tĩsione. Kwasya Erastus. Ĩĩ, mina, ĩĩ, mina tafadhali. Tetelete tĩsione. Kamine. Ndimina. Ĩĩ, mina. Syĩndũ sya kwathwa nĩ mbingĩ. Ĩĩ. Ve syĩndũ mbingĩ sya kwathwa. Nĩtwĩtĩkĩlana kana kwĩna ũnyivu wa mbesa, silikalĩ ya national government generally. Yĩendeete naĩ. Ndinasya nĩ yĩendeete nesa. Yĩendeete naĩ. Mwene wa nthĩ wa kawaida, nũendee na kũũmĩa. Na ndaendeea na kũũmĩa. Ĩla tũkwata opportunity yitũ ya kũhost mũsumbĩ kũu, na nĩneena atw'ĩke nasũngĩa ĩla wangũlĩla ngewa ya Eric Taveta nũendie amatha kĩna, vala vangĩ amatha kĩna. Ĩla mũsumbĩ ũkie Masakũ, ndaũkĩte nthĩnĩ wa development tour. Ndaũkĩte nthĩ kũatendia kyathĩ kya graduation. Okay. Na we mwene asya no ũkũthi avange mũthenya. Na yo. Oke Ũkambanĩ. Na kyu kĩndũ kyawetawa kuma even last year. Ĩla waĩ vaa na interdenominational prayer day vaa stadium. Na mokitĩa. Asya nũkũvanga mũthenya. Asya nũkũvanga mũthenya oke development tour ya kũu kwitũ Ũkambanĩ. Na ndekalene naye nendĩ amanye maũndũ ala at least mekwenda kwĩkwa nĩ mau. Thank you. Mimi nasyo kĩndũ kĩmwe, nĩwetwa kĩndũ kĩmwe. No ũseo tĩkakũna opposition. Lakini twĩkũna opposition, ndwĩthĩwa na saa ingĩ ĩtetha ĩtwĩ on the receiving end. Tĩkesa kũna ila sya ĩvo mwaĩ na vayetwa. Na no ĩnaneenie juu last time ĩla ĩnaĩ vaa Erastus nakwĩa, ũmũnthĩ enda Nyanza province. Ũya kwa Raila Odinga. Kuma Kisii, ũi Homa Bay, ũi Kisumu, Kisumu, ũi Siaya, na ndũi ona it's a part of Western Kenya. Wĩthĩa development ĩla yĩ nthĩnĩ wa those regions. Ĩla yekiwe nĩ Uhuru. Vai kĩndũ Ruto ona kĩmwe na waĩka. Nĩkwa nĩ Uhuru wa Kenyatta. Vai kĩndũ kĩmwe. Ithe ilio vaa ũsendea sete macho. Tetele 2022. Thank you. Ne 2022 yoka yavĩtũka. Raila athi levene, tatu wotetelete. Raila asindwa, asyoka silikalĩnĩ, yu Kisumu Airport nĩwe nĩkwatiwe yende ya kũseũvw'a, ĩngĩ yende ya kwa upgrade. Mheshimiwa, tiwa ũngamĩlye vuyu. Wavanena mũno kwanza. Wĩsa uma topic-inĩ kabisa, lakini nĩ sawa nengĩ. Ndinauma nengĩ na kitoni. Maũndũ aa onthe tiwa maitũ. Na ĩsũngĩa kũlya ĩla wangũlya. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, nĩwe watuma nzũngĩa kyu. Twĩ vaa kwa kanisa nĩ kana tũtũsome SMSs. Kũu mũsyaĩĩsya, nũkĩte. Vala mwĩsyaĩtye online, nĩnona vamba kwĩthĩa na ka issue kadogo, na lakini yĩ sawa sawa. Ũmũkethĩa na shida nĩngũsyoka nĩsome maũtũmani ala mwĩ mũnatũma. Kũendee na kũtũma online yĩ sawa sawa kwa ala ma online. Senator, nĩndĩ kũlya ngewa ya kanisa, nũndũ ĩĩ ũnambĩĩa kũelesya. Wasya opposition ĩla yĩ vo oyu nĩ Akenya. Akenya me vo kanisa, oyu nĩw'o tũtonya kwasya kana nĩw'o ũ play role ya opposition. Nĩtwĩsĩ kanisa yaĩle kwĩthĩwa yĩ opposition, na mheshimiwa nĩwasya kĩmĩao ndĩ vo, but ona wethukĩĩsya asya ti makanisa onthe, no amwe katĩ wa makanisa. Mbivilia yaĩtye ũvinzani umaa kwa Ngai mwene. Kwoou ti lazima wĩthwe ũandĩkĩtwe mĩaonĩ. Na ithembeo ithaũkawa nasyo. Kuma tene ona ĩvinda ya Mose, mũndũ ũla waendaa kũthemba, mũthembi mũnene, aendaa oveewe ĩkanda na kũũ kũmwe na kũũ kũla kũngĩ mbũi, nũndũ alika vala vetawa vatheu, Holy of Holies, vala vatheu vyũ. Vau ndwalikaa vo ũtambĩte kwĩthesya we ta mũndũ. Na nthembo nĩ kĩla ũthũkũmĩĩte. Nĩkyo nthembo ya Kaini yaleilwe, nũndũ ndyaatĩĩa mĩtalatala ĩla Ngai wanenganĩte. Na ĩla noonie makanisa malea nthembo na masya nĩmatũnga, na weethĩwa na maĩtyo yu no maumangĩtwe nĩ andũ ma silikalĩ. Nĩndakwasya kĩthembeo kĩthaũkawa nakyo, ona kwa vaati, na kyaĩlĩte ũnengwa ndaĩa ila syaĩlĩte, na vau vaendaa kũthaithwa Ngai, na ndũendaa, ndũtwaa nthembo yaku na kĩvũthya, kana ũkatwaa na ngũĩ. Na kwondũ wa ũu nthembo na ilungu sya ĩkũmi, kĩlungu kya ĩkũmi kwa syĩndũ ila ũthũkũmĩĩte nĩ kya Ngai. Na kĩlungu kya ĩkũmi kĩtumaw'a syĩndũ sya kũya. Ethwa budget nĩ ya kwaka nthĩ ya Kenya, na ethwa budget nĩ ya State House, mamina maũndũ ala maĩlĩte kwĩka, mbesa ila syatiala, maĩlĩte ũtũnga ĩngĩ ikaikũaĩwa maendeeo. Na kwondũ wa ũu, nenda kwasya kanisa nĩyĩnaneenie na yasya syĩndũ ila syĩ na makosa, na ĩnaneenie kwa ndaĩa, na kanisa ya ACK yaneena, kanisa ya Catholic yaneena, Makanisa ala ma kũokoka monthe nĩmanokomanie namo matumũa. Pentecost. Na meetĩkĩlana, Pentecostals. Meetĩkĩlana nũndũ makanisa ala angĩ manaisye. Nĩ kwondũ ũu nyie nĩasya kĩthembeo kĩnengwe ndaĩa ila syaĩlĩte, na ti vandũ va ũyũvũa ngũĩ kana kũsũngĩlana na athũkũmi ma Ngai. Na kwondũ ũu, vau nĩ vamwe vaumĩte ũpinzani mũnene mũno, nũndũ kuma maneena mataaĩsa kwĩw'ana, mataaĩsa kũsyokeanĩa, na mũsumbĩ ndaametya pole kana akeka kĩla makũlilye. Nenda kwasya ve syĩndũ mbingĩ mbathane o kũu makanisanĩ itaaĩkwa. Yĩla mũsumbĩ wookie Wote, tũkĩte alambĩnĩ ya kanisa wa Catholic, nĩwathanie kana nyũmba ĩla kwĩna housing project Kenya yu, na ila syambĩĩw'e nĩ Uhuru wa Kenyatta, vai ĩngĩ nĩneona mbambĩĩsye nĩ mũsumbĩ Kathala, na nĩ sya andũ athwii. Ĩla mookie nĩweeie imwana sya Makueni Wote, mwĩyumye ala maseũvasya mĩveleki, ala mesĩ wĩa wa mbwaũ, ala mesĩ wĩa wa welding, taĩ mũthenya wa Saturday, meewa Monday contractor akenda vu. Vai ũndũ mũsumbĩ ũneena kĩndũ ũtesĩ kana nĩkĩkwĩka, kana mũsumbĩ akathana kĩndũ na kĩtw'ĩka serikali ndĩĩka. Kwoou syĩndũ nĩ mbingĩ ila mbathane nginya yu, yu vaa university ya Scott, waĩlĩte kwamba kũĩva makoani ma Scott, ũkaĩva malecturer ala mathũkũmĩte myaka mingĩ mate kũĩvwa, kana waĩlĩte ambĩĩa aka malelũ meũ vau nthĩnĩ wa Scott, no malelũ ala me Masaku ti make. Kwoou mbesa syaĩlĩte kuma ila syathĩtwe milioni 400 ikatũmwa university ya Scott, na tiyo yĩ yoka mbũmbĩe nĩ silikalĩ wa Kenya, na university monthe nĩmavinyie, na kĩu nĩ kĩsomo kĩla kĩ vata mũno. Kwondũ ũu syĩndũ mbingĩ, we Ruto mwene nĩwe wĩminĩte na mũnuka wake kwathana syĩndũ itevo. Ĩla manaĩ Taita Taveta, manaendie ũnengane kĩtheka, manavenie andũ mataatĩĩe ũndũ mĩao ĩilye. Na andũ asu makenda kũi kotini no kũi, na matiũngamya mũindi ũsu ailika vu nũndũ nĩ kwoo. Na makoka kwakwa nĩ ũyũ mawakilisha kotini, na tiilea ũngamya kĩndũ kyu. Kwoou kĩla vandũ vonthe, ĩla endie Mombasa, nĩwathanie syĩndũ mbingĩ mũno itanesa kwĩkĩka. Na kwoou twenda kwasya, mbaa ũkalea ũneena ta Kibaki, na ũyĩka syĩndũ. Lakini wathana, na watha kanisa, nũndũ we mwene nũnatavĩtye kanisa kana mbesa sya SHA na SHIF ila syĩthĩĩtwe syĩ masivitalĩnĩ monthe ma Catholic, na Catholic ĩkaiita andũ, yĩkwetye silikalĩ, na silikalĩ ĩkamyũmbĩa. Mambe meke o kĩu, o kĩla mathana makeka, lakini vathanawa na kĩĩtĩa na kĩilea kwĩsa kwĩkwa. Kwondũ ũu ũpinzani wa silikalĩ ya William Samoei Ruto nĩ mũnene mũno Kenya, wambĩĩw'e nĩ Ngai mwene, ũkatongoew'a nĩ Kalonzo wa Musyoka, na makanisa monthe me vau, na maina mũyo, na maina ũtanu, na maeke ũnengwa nthembo mbũye yĩanene na ĩla ya Kaini. Nĩmine na kwasya, Saulo e mũsumbĩ waĩ mũnyuve nĩ Ngai, nĩwe waĩ mũsumbĩ wa mbee kũthokoana na mũthembi, mũsumbĩ wa kelĩ kũthokoana na mũthembi, twonie na Ruto. Na ĩla Saulo wathokoanie na mũthembi weetawa Samueli, maũndũ make nĩmathũkie, na eewa kwĩw'a kwĩ kavaa kwĩ matunda ma ndũũme, nũndũ atavĩtw'e nĩ Ngai na akatavw'a Samueli ndakalea kwĩw'a. Nake Ruto nĩmwĩa kwĩw'a kwĩ kavaa kwĩ nthembo ii ũkumya, nũndũ nosyo Saulo wendaa kumya. Na ala maemaniwe, tondũ yu Ruto emaniwe na makanisa monthe, Saulo esa kwĩtwa, na mathĩna mamũkwata, na enda kũi kaũnĩ. Na ĩla waendie kaũnĩ, amantha mũndũ ũmwathanĩa, nginya athi kwa mũndũ mũe, akamumĩsye Samueli ũkw'ũnĩ. Nake Samueli amwathanĩa, amwĩa, "Ũnĩ ũkeendwa nakwa kũu." Kwoou namo makanisa me vakuvĩ kwathanĩa Ruto. Okay. Na makamwĩa, "Yu kũu twakumisye, nĩkw'o tũũkũtũnga." Ĩĩ. Na ĩndĩ seneta, wamina ngewa sya siasa, wona twoka vingũa kanisa. Ai, ai, ai. Ĩndĩ wĩa ũũ tũkũnaa no wĩa wa Ngai. Tũthũkũmaa andũ ma Ngai. Lakini ngesa ũkwata wĩto ndilea. Ĩĩ, nũndũ ũvingũĩte kanisa, FM evo. Ĩĩ, nakwa nĩw'ĩ ĩtina, Mheshimiwa Douglas o vandũ. Nĩwe nĩ mũtumĩa wa kanisa wa AIC. Ĩĩ, by the way, andũ ala mokaa vai kũmbĩnĩ onthe nĩ ma kanisa. Nona twamina ngewa ii sya siasa, na tũkathiwa kanisanĩ. Lakini kanisa ti wĩto. Ĩla tũketwa tũikalea. Na ĩndĩ wenda kũsisya. Sisya wĩkie kĩvĩndĩ kĩmwe tũkokaa ũneenea ndeto sya Mbivilia. Nengĩ kũmbĩ, nengĩ tiyo tũneenea isu syonthe nũndũ siasa. By the way, ndĩsĩ nũla naĩ nake kĩvĩndĩnĩ kĩngĩ kya siasa. Ayasya siasa syambĩlĩĩlye Mbivilianĩ. Ngewa sya siasa, ũtongoi. Mbivilia yonthe. Mbivilia nĩ ngewa ya siasa. Kwoou twĩthaa laininĩ tu. Nakyo kĩtumi twĩkaa ĩkũmbĩ wa kyumwa. Ndwekũlya nĩkĩ? Na ĩndĩ yu, nĩenda sisya maũtũmani menyu ala mwĩthĩĩtwe mũitũma, naona me matũmĩte kwa wingĩ, asante sana. Kũu nĩenda sisya mwĩasya ata ĩũlũ wa topic itũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na makũlyo, ketha wĩna ĩkũlyo kwa atongoi, no ũkakũlya. Twambĩĩe na Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, YouTube, Mũtongoi TV, Soko FM Official, subscribe. Na ĩndĩ X nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na namba ya simũ nĩ 0799870066. Kwoou ndimi nosoma maũtũmani, nake Director Lois ethĩwa tayari wĩsĩthya nĩwanengeleelya simũ syenyu ũndũ mũkwĩthĩwa mũkũnĩte, na wakũna simũ wĩtheesya wasya wa TV. Tũmĩa namba ĩsu nonenga ya Safaricom, ĩsu ya 0799870066. Twambĩĩe na David Kĩvou yasya ODM iliisha kitambo. Samson Musyoka easya, tũineena sanzũ, ngũmbaũ witũ Kalonzo Musyoka nowe mũtongoi wa ũlei na ethĩĩtwe aikosoa silikalĩ na meko mayo ma kũmũnyamaasya mwene nthĩ. Nake mũndũ ũnwĩtwa Christopher Mbaluto yasya, Kenya, kwa oyu Kenya ndĩ na ũlei, ũlei nĩ wa Raila, na ũmanya nĩw'o akaelya kũvalũka AUC, oyu ũlei ũla wĩvo wĩ kavano wa makanisa. Nake mũndũ ũngĩ ũnwĩtwa Mr. Kaleli, kana Mike Kaleli asya, Mr. Erastus, vipi? Poa sana, watinda nesa. Nĩ ovaa Juja na niko ndani ya ĩkũmbĩ, tũsonge vamwe. Ngũlĩlye Mheshimiwa Nzo, yo silikalĩ ĩkaatĩĩa mĩao ya koti kweli? Ngai atũtethye nũndũ vai livoti mwa. Nake mũndũ ũnwĩtwa Charles Ngila Wambua, ũlei wa Kenya no Wiper. ODM nĩyakwie, Raila ekiwa ngusunĩ nĩ ũsu ũwetete vau, na ũnĩ witũ nĩ mbaka State House, ona Kalonzo witũ vate kũsyoka ĩtina. Jonathan Mbuva yasya, Erastus, ngethe sya atongoi asu, kwa woni wakwa, nĩona ũnĩ wa ũlei ũkeethĩwa no mĩtandao. Aha, ũsu nĩwaete another aspect ya mĩtandao, social media houses. For now, SKM, some church leaders, Riggy G allies and social media are playing the role of opposition. On the side of ODM, they are confused. The others are supporting the government for the sake of Raila in his AUC bid. In any circumstances aanguke, ndio utaona the real ODM. Raila akisema ni left, ni left. Kakũlya seneta, ĩndĩ ODM koyekanie na Babu Owino ata? Koyekanie na Babu Owino ata? Felix Mulwa asya, Erastus, kũũ Pipeline twĩw'aa vo, twĩthaa vo ĩsaanĩ yu ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ngethe sya atongoi asu ngalĩkonĩ ya ũlei nĩtwĩsĩ kana Kalonzo nĩwe Azimio leader na nowe wĩna wasya wĩthukĩĩw'a ena ala angĩ Eugene na Kioni, but ODM ĩkĩtaa kwasya group ĩĩ, ĩkakwasya group ĩĩ ya Kalonzo, though ti onthe ma ODM, lakini no tũmene. Aya, Mũkamba enzini wa ngema kabisa, Christopher Muli Kĩthuva, asanti. Nake mũndũ ũnwĩtwa James Kijana asya, hello ĩkũmbĩ, Erastus, opposition leader nĩ Raila Amolo Odinga e weka, asu angĩ makwĩyĩta sijui people's loyal opposition no mĩambĩle. Nĩ James Musyoki, Kilikonĩ, Mombasa. Greetings, Rastas ĩkũmbĩnĩ. Kama kawaida, at least ũmũnthĩ Honorable Maanzo ekuo ĩkũmbĩ ĩte Maanzo kana FM yĩthaa. Rastas kwa kũlya atũelesye ngewa ya IEBC, nenge ndaelesya. Ũsu etwa Miriam Makeba Mũtwa. Nicholas Kivingo Junior, Mũtongoi TV, Rastas, nĩ mũkwete nesa, nĩ vaa Nairobi. Kethya atongoi asu na wĩtavya Maanzo ta Akamba tũmwĩkwetye mũno, aneene na Kalonzo, Akamba mose kula, Ũkamba ndwĩ kula nũndũ tũnengawa kula naĩ, please. Mũneenee kĩu, Ũkamba makwate kula, please, nĩ kana 2027 twĩkavalũkye Kalonzo. Mũndũ ũnwĩtwa John Mũtuku Mulwa, kethya Maanzo mũno, nĩ ngũmbaũ ya Ũkamba, alafu msho Kalonzo ground ako sawa, but atembee kona zote za Kenya. Nake Jackie Kaklin, Yasya Kalonzo as running mate kuma Western. Na mũndũ ũnwĩtwa Sami Mache yasya, "Welcome back, Senator Maanzo. I'm listening Ĩkũmbĩ ya Siasa. James Sami from Kitui County, Kitui Central, Wanzwa. I'm learning something to them." To them, kana waĩle wasya from them. Tio sawa, nengĩ syonthe tio sawa. Kĩndũ kĩĩ kĩokia Mary. Ndani Maanzo, nĩ ngũmbaũ ya Ũkamba, twĩ vamwe Erickson Gĩtũra. Gĩtũra. Nata mũkesĩtwa yaku nesa. Samuel Mbũthi Njeru, with the Kenyan Constitution 2010, there is no opposition but minority and majority in parliament, of which both are supposed to check the executive. The current parliament has become extension of the government. However, with the current technology of connectivity, social media is providing the alternative. Look at how governments are losing world over, the latest being Ghana. Kenya will be no different come 2027. Stephen Nzioka nĩ Ĩkũmbĩnĩ ya Siasa kuma Zambia, Kitui Rural. Ngethesie atongoi asu, ndeto syenyu nĩ nzeo. Official opposition leader nĩ leader of minority, lakini yĩla malikile silikalĩnĩ vai opposition yu tĩ hashtag betrayal. Ndiko Ndeka, Erastus watinda ata nesa, ngethesie aheshimiwa asu mũno, na Maanzo ĩthĩwa wĩ mũndũ wa kũneena kĩla kya w'o, kũi mwĩao ũnengete mũndũ o na wĩva kũuma mũndũ, na twĩona andũ kũu mĩtandaonĩ mayumanga atongoi, makumanga andũ ala angĩ, maineena na ũthũku vyũ. Ũla ũnũandĩka mĩtandao kũuma mũndũ amanye we akaumwa, akaumwa. Na ndewa nesa na maeke vyũ. Oo, ase ndwĩw'a nesa, maeke kũumangana mĩtandaonĩ. Bernard Mutuku, incoming politician, if the government can specialize more on needs of the people, like building roads, health, insurance, and subsidized good, and all fuels, Kenya could be far. The problem is Ruto. Instead of doing all this, he is concentrating in coming of new SHA, building houses, and stopping workers who can see the good of the politician like Rigathi and more others. William Mwendo, Erastus watinda ata nesa, ngethesie seneta wakwa Maanzo mũno, na wĩmwĩaĩ nĩ pole mũno. Kyakwa nĩkũlya Maanzo, we Raila akavalũka kĩvĩla kĩĩ kya AUC akĩta kwĩnũka kana asyoka ĩngĩ siasanĩ, nũndũ we Raila vai ũndũ ũteka na akasyokea ĩngĩ. Nĩ Maanzo kĩu nũwetie, aisye akasyoka. Scholastica Kĩthũka, Erastus nĩ Kanini Kĩthũka from Kamũuanĩ Mũmandũ. Salimia Mweshi Maanzo, a fearless leader, na Douglas ameongea ukweli. Junet is the opposition na Kalonzo ni opposition but not threat kwa government. So Kalonzo to fit opposition completely, he should stand firm. Okay. Steve Ngene. Erastus kethĩa atongoi asu, ũlei ndwĩ na vinya ũndũ vaĩle, Mheshimiwa Kalonzo nũkwenda ongela ũkũmbaũ. Ĩvinda ya function ya church Embu, Mheshimiwa Kalonzo was absent. Aĩ mũingo. Aya, Kenya. Ndawasũngĩwa. Aĩ Kenya. Ndaĩ around. Was absent, na vau nĩvo waĩle kwĩtha e present. Ndimina nĩkũlya kwa ndaĩa atongoi asu kana nĩmesĩ Adani nũũ seriously. In one sentence, maelesye Adani nũũ kwĩ mwene nthĩ. Okay. Adani nĩ kĩng'ei. Sio maoni ma Maanzo. But wona na kĩla ũtũmani waku, ĩla nĩsomie, tafadhali akanĩnenge angĩ mwanya nũndũ nĩ aingĩ, ta mũndũ wĩ Samson Mũsyoka nĩ mũvea nũndũ watũma maũtũmani maingĩ, ĩndĩ nĩsomie waku. Samson, Sam Mwangangi, andũ aa ma ODM mekalile. Eka nĩsome tu nũndũ nĩ ta mũsemo. Mekalile ngitĩ ĩthũna mavĩndĩ ĩkĩtaa ũkooma vate kũkũma. Nĩ Sam kuma Vota. Erastus tũetee Mheshimiwa Ngunga ĩkũmbĩnĩ na ũimwĩa tũikwenda kũnyw'a kĩla kĩw'ũ kya Tanathi kyenziwe ũtũinĩ wa Ĩkaawanĩ. Mheshimiwa Douglas, weethĩa na Mheshimiwa Ngunga nũmũtavya w'o wĩ ũtũmani wake. Okay, kũmbĩnĩ Ngunga wa mua. Nĩ mũnyanya ũmbungeni. Watheka kyaũ? Kule Maanzo, kwa nini hajajibu Junet akiongea? Upuzi. Wewe wasonge Junet. Mbatha Chris, nenda ũsoma motũmani meana ata? Nenda ũsoma motũmani angĩ 10 ma Facebook nĩ kana nĩthi YouTube. Mbatha Chris yasya ĩ, mũndũ ũsu President Ruto anokie Kongoya Catholic Church athana 5 million, ĩndĩ kũka kũvika ũmũnthĩ no ndoto, ũvũngũ mũthei. Na ĩndĩ ndiko ndakenzoni ũtũmani waku, asante sana nũndũ wa kwĩtha watĩĩe kũmbĩa siasa. Nũke kwa mũndũ ũnũĩtwa ĩ. Ehe, tũmani na mbolod. Eka noethe vaa ĩtheo kidogo. Nĩ vaa ũmũnthĩ mũneenete naĩ andũ amwe. Nthembo nĩ, na kĩlungu nĩ sya Ngai, na vai mũndũ waĩlĩte ũlea ateo Ngai weka. Na nĩw'o ũmũnthĩ ndithukĩĩsya minister mũvĩanĩ wa sports, Kipchumba Murkomen, ti wa sports, mathaũ. Asya kana we aumĩsyaa Ngai, ndaumĩsyaa mũndũ mbesa, nthembo, na ũla ũkwenda ũtũnga, atũngĩe Ngai. Na we aendeea na kumya nginya ĩla Yesũ Lakini ũkoka. Ndwĩsa ũtwaa mbesa sya ũya kanisanĩ. Nthembo yaku yaĩlĩte kũlewa ũndũ ya Kaini yaleiwe, kana ya Saũlo. Ndwĩ na ũkũsĩ wa kana mbesa isu nĩ ya kũya kana ti ya kũya. Nĩ kana namũkwataa masaa, mesala me o biashara syoo. Tiwe mheshimiwa? Lakini nengĩ mũndũ nĩ katĩkatĩ wa mũndũ na Ngai. Aya. Evangelist Joshua Calvary, nyie ndikwenda na ndyĩsa kwĩtĩkĩla siasa kanisanĩ. Ethĩwa ũkĩte kĩsiasa, ndũkoke, ĩkala nza na wĩthaitha mbesa syaku. Bwana Manzo aneenete nesa. Ũsu nĩ evangelist. Benjamin Mwithi, Erastus, nyie nĩleana na atongoi ma UDA Ũkamba, nĩkwĩthĩwa Ruto ooka Ũkamba mendaa moneke visanĩ nake na vandũ vamwe mamũkũlye atũthũkũme, maimweka aisyoka o mana. Samson Musyoka, Adani nĩ mũlũsani mũnene wa nthĩ yonthe ũla ũnũmanthwa akwatwe nĩ FBI, CIA na Interpol nũndũ wa kũya mbesa mbingĩ mũno. Francis Kimanthi, Erastus kwa kũlya Manzo ũndũ wĩkĩte andũ ma Makueni tũmwonangaa kwa TV more than his scorecard. Aya, nũkũmũtavya ũthũkũmi wa seneta nĩ wĩva? Nĩwĩsĩ andũ vathũkanasya seneta aĩle kwĩka ata? Seneta vai development wĩsaĩka nthĩnĩ wa county, if I'm not wrong. Ũsu nĩ wĩa wa ngavana. Ũsu nĩ wĩa wa ngavana. Yake nĩ kũneena kũya seneti, kũtetea mbesa syũke kauntinĩ andũ mathũkũmwe. Mũthama Solomon, twĩsĩ Kalonzo Musyoka tawe next president 2027. Nĩ ngũmbaũ ya Mũkamba Manzo, Minister Interior. Rhoda Mumo, hello Erastus, Masii tuko ndani kabisa, ngelesye my senator Manzo, I'm from Wote Kako, na ũikethya my MCA Douglas wa Masii. Aha, Ezra Woni, yasya vaa vai serikali twĩ manenge tũmyai twĩlĩ tu, tũmwali tũũ tũtialĩte menũke, nĩtũnoetwe nĩ Mister Kutenga. Aha. Makueni ũkĩa locked, Kalonzo nĩwe mũtongoi witũ. Ũsu etwa Classic Boy. Destiny Mwene asya, we don't need opposition for now, we need development. Ũsu asya, tũikwenda ngewa sya opposition. Inspirational quotes ndisoma kĩu waandĩka. Nĩndosoma motũmani ma mũthya. Eka nĩsome kĩĩ kĩngĩ waandĩka kya kelĩ. Erastus ngelesye Manzo na MCA, mbĩĩe Manzo, please, maseũvye coalition na Fred Matiang'i na Omtata twĩnũkye. Kwoo Sugoi. Nĩ kasyĩtwa kevu kakwetwa ũtembea mũno kũu mĩtandaonĩ kambĩĩe na K. Watching live from Kasarani, say hi to Douglas, my MCA, Masii, mwĩe akũnĩte syĩndũ nesa. Na ĩndĩ wa mũthya ngalĩko ya Facebook etawa Fredrick Mwanzia, serikali ya Ruto ĩvya ngalĩ. Ndũtũmani ũsu wathiwa. Ĩvya ngalĩ ya kyaũ? Ngalĩ ĩngĩ noonie Congo yĩendaa ĩte mĩomo nginya ndĩlĩsya. Manzo Kasai Ngai vyũ twĩ vamwe. Ĩ, ngalĩ imwe sya Congo syĩthwaa ilĩ. Ĩte mĩomo. Ĩ mĩomo, na syĩ ndĩlĩsya na nĩkuĩte andũ. Ai. Na ti mbanga. Ti mũisyo. Mũno. Nene mũno. Aya, twĩtĩna na isu sya Congo ĩ. YouTube ĩnoka. Nendosya maũtũmani menyu. Na ngwosa simũ. Nĩngwosa simũ. Sawa. Aya. Twambĩe nao. Alicia, what's happening? Oh, nĩ kala kathĩna nĩnaũtavya, but message isu mwĩtũmĩte sya mbee nĩngũsyona, nĩngũisoma. Alicia, ndũkethe na thĩna. Charles Mũkomo, Mũkono yasya, we Douglas, we Douglas, manya Ruto ndekwo. Ngidi Bush yasya, twĩsĩ Kalonzo Kitui Central. Stephen Isika nake yasya, watu wa Mlima watatoroka Kalonzo waende kwa Matiang'i, naye Kalonzo atashikana na Raila na Ruto. Wait and see. Okay. Hakuna. Vai mũthenya kĩu kĩendwa. Ai. Siasa nĩ vai kĩndũ kĩtekĩka. No, we lakini juju aje. Mimi ni Solomon Musyoka kutoka Mwingi. Alafu nataka kuuliza MCA wa Masii, kwa leader wa kuongoza rais Ukambani, upande wao ni nani? Alafu nasema Kalonzo anafanya kazi mzuri. Nĩsĩsĩ wakũlya nĩkĩ? Ĩvinda president ũnokaa vaya Scott, vanaĩ na kĩneene, nĩnakĩw'ie ũkũwe. Yĩkwĩe nĩthaa na matũo maasanga na manyũũ ma ũkũnyungĩa mũno. Atw'ĩka vanaĩ na ngusanĩsyo nũũ waĩle kũhost president, nĩ Mheshimiwa Kawaya ĩ, kana nĩ host MP, ũla nĩ Mheshimiwa Caleb. Kawaya anaĩ kyathĩnĩ kĩu? Yes or no? Kawaya ndanaĩkw'o. Ndanaĩkw'o. Okay. Aya. Benjamin Mwithi, Erastus mitambo yeka ata mwa? Yĩ sawa sawa yu, YouTube, eh? Yĩ sawa tiw'o? Ngalĩko sya Somaliland, eh? Tũmũkwetye nesa kĩ sawa sawa, lakini nĩtavya MCA atĩ Ruto ooka Ũkamba mekane na kwenda tu kũkũnwa visa na Ruto akĩsyokethya mana, ayema kwathana wĩa. Na nĩw'o nonie mũkũnĩtwe visa ingĩ ala mũnakũniwe. Festus Kasioki, nĩ vaa Pipeline, ngũlilye Manzo ngewa ya number one, Thwake ĩvikĩte va? Number two, Kalonzo mũmũvangĩte ata? Nũndũ mwaĩle kũokea mũtumĩa wĩtawa Mũthama na Bwana Meko. Okay. Bernard Makau, Erastus, tavya Manzo ĩ, nĩkĩ ũkwendeesya andũ kũvũthany'a mĩtandaonĩ, but sorry, Manzo is not acceptable at all, at all as a leader, please. Tony Katz, opposition must be disruptive force. Unfortunately, Kalonzo is not. Brian Molinge, ask Manzo, why is Wiper hesitant in taking Wiper to the coast and Kalonzo has a lot of support from the coast? Shedi Narrations, nthembo nditangasawa, mũndũ aumye nthembo na aithi kũla ũkũthi. Mbivilia yaĩtye, "Nenganawe ũkilĩtye nĩ kw'oko kũla kwaka, kũikamanya kũla kwaũme kweka ata." Nũndũ nue nĩ katĩkatĩ waku na Ngai, ti lasima ũtangaase na ete kĩna. But we are seeing milioni 2, milioni 3 na nengane. Iye waĩlĩte umya mbee wa Ngai, ti mbee wa mũndũ. But inyw'ĩ anasiasa mwĩvata na mũno na kumya kwasya nĩ manengane milioni ũu. Aya, Kalonzo tosha 2027, Justus Wambua. Alfred Mbwele, hi Erastus, gotea Maanzo sana, mambo ya isyĩtwa isu nye ndienda ũtamũka. Kalonzo the sixth ni Alfred Mbwele kutoka Ukunda. Pole sana Maanzo kwa ajali. Gladys Mwelu, na ĩndĩ eka nĩsyoke. Ve maũtũmani, stream ya mbee ĩtanamba ũtilĩka. Ve stream yambie kũete shida va, lakini ala mũkũlalya Erastus message isu syendie va? Enda ũsisya ĩ message isu vala syĩ nĩ kenda ũsyaĩthĩa ĩ, nĩtwaisoma. Kalonzo akũnĩte syĩndũ nesa. Keka tiwe airport yĩthwa ĩnatewe. Ũsu yasya keka ti Kalonzo airport yĩtha ĩtevo. Ĩndĩ nĩkĩ SMS itekũka? Mwathũka kwa nzĩsĩ kana nũkwona SMS sya stream ĩsu ya mbee? Makulov, nzĩa ĩsu nũndũ kwakwa nĩona yĩna some problem. Okay, okay. O kidogo tu namba sort issue ĩno nĩ kenda ĩsaithe na mũsome SMS isu. Alfred Makulov, nzĩa ĩsie stream ya mbee messages, tafadhali. Makulov nĩ technical guy, kana mũndũ wa mĩtandao ngalĩkonĩ ĩno. Mĩtandao yaete thĩna. No tũsyaĩsya nũndũ nĩtata kũsisya some of the SMS ndiũsyona. Na ĩndĩ twĩsoti kĩu, eka nĩsisye maũtũmani mailĩte tũkenda imwe itano ala mũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandaonĩ, kana kwĩsĩla 23915, vaa nĩ vala ũtũmaa vate ndĩvi kana ũteũtilwa mbesa, Na nĩ sure mũno andũ aingĩ ma radio na TV, ala masyaĩtye TV mate mĩtandaonĩ kũya mĩsyĩnĩ, mũno mũno matũmaa maũtũmani vaa na nũseo ũkesethĩa namasisya ũndũ mũwetaa. Na nĩnũkĩte osa simũ kwoou, endeea na kwĩyũmbany'a nĩngwosa simũ. Hello, niulizie Maanzo, mbona watu wa Thange Ward project ya Kenya Pipeline ilikuwa na, hey, ndwandĩkĩte ata? Na haijashughulika, hati what happened? Ĩyo kotini. Ekũlya nĩkyo kĩaendie. Ĩ kotini. Aya. Maanzo nĩ witũ, endeesyai kũneenany'a na Ngema mũno, na maneenanĩsye ũvoo wa ivande syeke kwoswa na mbesa. Anthony kuma Mwea, Kirinyaga, na Erastus kĩvĩndĩ nĩ kĩseo. Asante. Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kĩtanga Mua, Hids ũlei vaa nthĩ ya Kenya ndwĩ vo, nũndũ Raila na atei make nĩmanalikile katĩ katĩ ka silikalĩ ya ũũmwe, vala amwe make manalikile nzamanĩ ya maminista. MCA na mũilye lĩu ũtena. Ndina ũkwatĩa. Justus Mũtukũ, political analyst kuma Wote, mwana ũyũ nĩ mwĩsĩ. Easya, Erastus, next time nĩenda ũke kũmbĩnĩ nose mũsakwa ya katatũ, debate nĩ nzeo na Maanzo my senator. Nĩtũmantha na mũndũ ĩ, Justus, ũkĩte kũmbĩnĩ kũũ, I think savalĩnĩ. MCA wa Masii, kangũsomea ka. Ũkenũka kwakya tene wĩ na kawaya. Mũtongoi TV Maanzo akũnĩte nesa, andũ mathũkũmwe kwa ũw'o, ti kĩmbelembele, ti kĩve, nĩkwatĩla ndaasya kĩmbelembele. Vaa ũw'o ũngame, Raila nĩwanangĩie mwene nthĩ, nĩ Ben Ekalakala Masakũ. Hao watu wa Wiper hawana maendeleo wanaweza leta. Okay. Nĩsomete maũtũmani maĩlĩte tũkenda imwe itano. Ruto nũneekie naĩ kwĩta ene nthĩ pepo chafu. Nũneemie, nĩasya mũika wose kura tũmwĩnũkye. Julius Chambati Senior. Aya. Nenda ũsoma maũtũmani ta 10 nĩ kenda nose simũ. Ndisisya asu ma YouTube kana me sawa sawa. Promise zake za wanabodaboda zina fly mijini, modern bodaboda sheds haziko za kutosha. Ĩndĩ ũyasya ata we? Shades. Kũu maũngamangaa ngwĩsya mbua kana sua. Asya ti syĩvo sya kwĩana. Mheshimiwa Maanzo, ngwendete mũno nũndũ ũneenaa ũw'o, wetwa Pastor Jose na Ĩtinga nĩ mũsaliti. Mũtongoi kũlya Maanzo atĩĩ, nĩtwĩsĩ Raila avalũka kĩvĩla, avalũkaa kĩvĩla nũndũ wa mapinduzi, avalũkaa kĩvĩla nũndũ wa mapinduzi 1982. Nake Ruto, serikali yake, nĩtũnonie Gen Z ĩyanangania mbunge kũtheesya kĩvendela nusu, kwĩkĩa uniform ya cabinet minister, na kwanangĩa Supreme Court. Ĩkũlyo, ethĩa Raila nũleawa nũndũ wa mapinduzi, mbona Ruto we kĩĩ kĩneethĩiwe Kenya, kwani ti kĩndũ kĩthũku? Kĩthũku ĩ, kweli nĩ ũseo 2027 etie kĩvĩla? Nĩ mwana katana wa Mathembo. Mũtongoi FM kũlya Maanzo atĩĩ, Gema yasinda 2027 ũ president kweli makamwĩka, ũ president kweli makakĩkwata, o masinda makakĩkwata nũndũ tũkũnaa kula nesa, ĩndĩ syĩng'ewa na kũvikĩĩa mũndũ ũngĩ aitangasa ta we mũsindi. Ĩkũlyo, Kalonzo avĩta 2027 na akeeka ata nĩ kenda ndakang'ewe nũndũ ndyĩsĩ, kwani ũndũ ing'eawa we nĩwĩsĩ kana akeeka ata? Mwa ngewa ya kawaya tũikũea nĩ wĩnũkĩte nĩ mũthama wa Mbondambo. Ve vandũ vetawa ũu mwana? Va? Mbondambo, Mbondambo. Kana nĩ spelling error? Bodaboda. Ĩna bodaboda, si mũthama wa bodaboda. Nũndũ andĩkĩte Mbondambo. Nĩ bodaboda ĩsu. Si bodaboda. Aya. Okay. Nĩendai kũsoma. Nenda simũ yu. Nenda mbosa simũ. Joseph Mbikia wasya vano. Na Lois ũnenga simũ. Netele simũ ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi FM, Erastus tavya atongoi asu monthe na Akamba na ene nthĩ ma Kenya mathĩna ala mena serikali ya Kenya Kwanza nĩ kwĩtĩkĩlana na Maanzo kula sikakũnwa mbingĩ. Maanzo nĩwaisye kula ikakũnwa mbingĩ, waisye ĩthĩa siũyĩka. Na Maanzo nĩwaisye aũmbanasya kula mbingĩ, waisye ĩthĩa onasyo nĩwatialilwa nĩ imwe. Maanzo, kwatavye, nĩkĩ mũsumbĩ ooka Masakũ tũtaona ĩla mbwembwe wĩthĩawa nasyo athi kũngĩ, ĩndĩ anaavyaa kũtelema? Nĩ John kuma Junction. Maanzo nĩwakũtavya isu. Enda simũ yu. Haya. Mheshimiwa Maanzo, yes. Lois nĩ ĩna echo. Ĩna echo kũu nthĩnĩ. One, two, yes. Aya, Mheshimiwa Maanzo ngwendete mũno, nĩsyo nasoma. Joseph, wa mũtongoi wa, mbumĩsye wasya, mbumĩsye wasya. Mũtongoi wa ũvinzani oyu twĩsĩ nĩ Kalonzo wa Musyoka, ninyie Ndũnga Mũnyalo kuma Kitui Kavuta kwa Mũkasa. Nĩenda simũ yu. Hello, mũtongoi. Hello, mũtongoi. Nĩneena nao. Ĩneena na Ndolo kuma Kĩthimanĩ Yatta. Ndolo kuma Kĩthimanĩ Yatta. Ehe, Ndolo, ũka. Yu nĩtũngĩa mũvea bwana Mheshimiwa MCA wa Masii. Ĩĩ, Douglas. Douglas. Actually, kĩla ũkũneena nĩ kyaw'o, saa ingĩ tũkyasye o kĩla kyaw'o ta mũndũ. Tũteũsisya mbaĩ kana kyama. Ĩĩ. Nũndũ twalĩlya Ũkambanĩ, Ũkambanĩ kwĩna project mbingĩ, ila mega project, ineena kaw'o. Ĩĩ. Walĩlya project ĩsu ya kĩw'ũ waweta ta nĩ mwene nthĩ, nĩwayata, lakini nĩ ũw'o ũkathi pipe nĩsyumĩte na kĩw'ũ nĩ kĩdispute. Wasisya Machakos Town, vena project syĩvo, mega project sya about more than 20 million sya masilanga. Nĩkwatya mheshimiwa awea ta isu. Kwa kakũli ĩmwe nĩnathelile, ĩla ĩngĩ nĩendee mũingo wavĩta Mumando. Kwĩna masoko Mũtitũnĩ, Mũtitũnĩ, Yatta, ĩĩ, Imani. Kwĩna mega project sya about more than, na kũu Yatta, that is, Yatta ti kwa Basil, tio Wiper. Kũu silikalĩ nĩthũkũmĩte. National government nĩthũkũmĩte. Kĩla kyooka twasya nĩkyooka na twĩka ũvĩngaa syĩndũ syũka Ũkambanĩ. Kĩla kĩngĩ yu nĩ Maanzo aekane na kĩvelevele mũno. Athi o nthĩ na kĩu nokyo wonaa maikenga Kalonzo akamwĩa, "Twendete, twĩsyoka, twĩka." Ithyonthe nĩ Ũkambanĩ na Ũkambanĩ, ona ĩla mũsumbĩ ũnookie, no ĩvinda ya project no yĩseũvika, esa ũkovingwa project. Syĩkw'o mbingĩ na tũtaweta, ndatĩka ĩna itaweteka, lakini ĩla ũkũka, mũsumbĩ no kwĩsa kũka na mũsumbĩ maendeeo asya nũkũete tũikavĩnge, twekane amo nũndũ ndakathi namo. Okay. Ĩĩ. Asante, asante kwa simu yaku. Simu ya kelĩ. Simu ya kelĩ nĩyo. Lois? Hello, mũtongoi. Ĩĩ, watinda ata mawĩa wa Tito? Ũngĩ nĩtĩtindĩte nesa mĩtavonĩ. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Nĩnĩasya ĩ. Twĩna mũtongoi wĩtawa Kalonzo Musyoka. Ĩĩ. Na natata ũlilya opposition. Sio namĩkwete ũndũ vaĩlĩte, nĩwaĩlĩte ongelanga mũmutĩa. Ĩĩ. Nũndũ watata ũlilya makanisa ĩta mo meũneenanga ũkesa ĩtha ĩta tĩona ta ma opposition. Ongele muutĩa, ũndũ Laila weembaa na muutĩa, ũvw'a ũkesa ĩthĩa Laila ĩla waumĩla vandũ wonaa vavw'a ta ve opposition. Na maweta kĩndũ tiona kĩyĩkĩka. Na ndimũtavya ũvoo wa kĩĩmanĩ kĩyaĩ. Kĩĩ kĩĩma kĩĩ nye ndikĩaminĩaa nesa. Nũndũ no nĩneethukĩĩisye o kũndũ kũngĩ kwĩ maiyoyĩwa. Neew'a makya no maendee na ĩvanga. O naitũ tĩlilye kĩĩmanĩ nũndũ tĩtonya ĩvanga kyo ũkesa ĩthĩa atĩ ĩsyũa kana ĩmeũtũkwata kana maitũkwata mbau. Nũndũ ĩ kĩĩmanĩ woona kyaĩ ũndũ kĩvanga ko nĩw'o kĩumaa w'o. Tũikakĩkwatye mũno kĩĩmanĩ kĩya. Okay. Kyakwa kya kwĩ o Kalonzo akĩte matangyo sya ũtwĩte ĩthĩa nĩwembe e tight mũno, we aumĩla vandũ nũkũneena na ũkũmũ ta mũndũ wa ũpinzani. Na ineena kĩndũ yĩta ĩthĩa kĩla mũndũ ĩweew'a achangamũka. Na asya kembwa nĩ nyũmba ii kwakwa. Nyũmba ii nganyie ndiketĩkĩla syakwe, ngatila vau nyũmba ngaũngamya syonthe. Wĩsa ĩthĩa athũkũmi namo no mew'a mamũkwata ũkw'o kembwa akatila koti ya nyũmba weketha maekotilwa. Ĩ Kalonzo ndambata ofisi ĩmwe. Na ingethethya FM ngĩte aendie kwa kembwa no wĩthikĩĩsya aketheka akethya mawĩoo wa Tito. FM nũmwona mĩtũkĩ. Asante mawĩoo wa Tito. Twose simũ ya katatũ. Ũsu nĩ wa Semba. Simũ ya katatũ. Ene simũ. Kwa mĩtũkĩ nĩ saa 5 na 40. Enda midnight ĩvika ĩsaĩthĩa twamina. Kwoou ketha nũkũna simũ kũna kwa mĩtũkĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Bwana Kĩthũku, atinda ata mwa? Nesa mũno Jackson, ngalĩko sya Kiambu, nthĩ Kiambu mwende ata? Twendee nesa mwa. Ĩ, kũu mutĩa no Kalonzo mwa. Ngumu yasya no Kalonzo. Atongoi aa me ĩũlũ me matheeo nesa moke ground mamanye sauti yasya w'o nĩ Kiambu. Na wenda mũthenya ũmwe thi wĩkĩa makovila molanĩlye wĩsye ndũmanyĩka nĩw'o. No kũka ngũtwa yoka ũtethinĩ fake ou tũlike. Na ngwambĩĩa isiasa nĩ kana ũmanye Kalonzo nĩwĩkwetw'e mũno na andũ. Vu nĩngwĩka ũu waweta. Ĩtha kwĩka ũu no kũke ngũthokya nĩ kana wĩsyoka vu ĩkũmbĩnĩ ũmanye twaĩle ũkwata Kalonzo kw'oko tũte na wia. Ũnĩ wa ũlii kũlingana na ũla ngwona topic ya syũa twaĩle ũneenea. Ĩĩ. No Kalonzo twĩkwetye. Na ve ĩvinda twaneenie Kĩthũku nakwĩa twĩthĩaa na andũ mĩthemba ĩtatũ. Twĩ na politician, ĩĩ, twĩ na leader, na twĩ na administrator. Ĩĩ, ongela ngawasya Jackson. Na twĩ na administrator. Yes, yes. Wasisya Kalonzo is a leader. He's not a politician. Na wenda ũmanya character yake nĩ ta ya Kibaki. Ĩĩ. Kibaki anosya na andũ amea, "Kwenda huko, mapi yako." Lakini ndatĩka ya mũthya kĩla mũndũ nũwetaa ũtongoi wa Kibaki waĩ mwaĩlu. Ĩĩ. Na wasisya ũla waĩ ĩtina wa Kibaki, Kibaki atindaa na wheelchair, lakini ũla waĩ ĩtina wake nĩ Kalonzo. Yu yĩla twasyaa Kalonzo ndatonya no kwĩthĩa twĩmũkusya asyoke nthĩ. Yu twĩthĩaa tũkwenda ũũ. Nũndũ yu ndeto mbingĩ sya andũ aa ma politician ngũne ngelekany'o nzeo ya politician nĩ Ruto. No ũngĩ nĩ Raila. They are all politicians. Na ona wanengea politician ovisi wa leader. Ĩĩ. Atwaneenaa lakini maendeeo vai kĩndũ. Na Raila nĩ mũndũ ũngĩ ndonya kwasya chameleon kabisa. Vaya ve Ruto anaendie nũndũ wa kĩvĩla kĩu kwenda kya Africa. Kya AU. Kĩndũ kya AU nĩ kana kĩndũ kya mbee wĩthĩe wakwata support kana ĩ endorsement katika Africa wĩthĩe nĩamba kwĩkwa nĩ president ũla wake nĩ kana etĩkĩlĩke nthĩ. Ĩĩ. Kya kelĩ, campaign yake nũnendaa wĩthĩe ndanatũmĩa mũvuko wake. Ethĩaa selfish kwa ũkuvĩ. Ĩĩ. Nũnalikie vu nĩ kana atũmĩe mbesa ya mwene nthĩ through Ruto. Ĩĩ, wĩmina yu. Wĩtĩkĩle kana ũle Raila avĩte kana avalũke, nũndũ nyie ndikwenda kĩvĩla ndimũvoya avalũke na ndimũvoya avĩte, nũndũ nĩ personal. Wĩthĩa wĩthĩ Raila avalũkĩte na avĩtĩte. Kĩĩ kyavĩtũka oou mwaka ũngĩ tũivika mwei wa kana. Ĩĩ. Raila akooka kwĩthukĩĩsya wasya wake nũndũ nũkwenda atũngĩe siva syake ta ũla ũndũ ũnatũaa akwete kĩla vandũ na kwĩw'ĩka nene nthĩ. Ĩĩ. Akooka kwĩthukĩĩsya ĩkũyũ nũndũ ve ũndũ ĩtũkũlwa kĩĩma ve ũndũ kĩwetaa. Akooka kwĩthukĩĩsya ũla ũkwe andũ aingĩ na akũka kwĩkĩa mũtĩ avu nĩ kana ila siva syake. Ĩĩ. Tavya MCA kuma Masakũ yu. Ĩĩ. Ndakatate kũtana mũno akwasya kura sya Nyanza, sya Western, Raila e vau, ati Ruto nũkavĩta. Mokĩte ũtemana nesa na wĩthĩe wĩsĩ Raila ndakesa back Ruto, aiasya Ruto toe. Ĩĩ. Yu kũu kĩla kĩvo ndonya kwasya, ũlei ũla wĩvo no Kalonzo. Nũnaleanile na kĩndũ kya Adani. Na kyoka kĩeyumbũla. Ĩsu ĩ Max Kalonzo nambie ũlika kĩndũ kya mbee. Okay, mina yu. Ya, aya, ngũmina nũndũ no maũndũ maingĩ tũneena, nasya ĩ, kĩla mũndũ evĩtaa nĩ atongoi ma Ũkamba onthe yu. Tũsyoke ĩtina wa Kalonzo, na tũinonena twĩkamũvũa andũnĩ. Nũndũ ũnĩ ĩla ũkatw'ĩka o tata, ithyonthe Akamba tũkamwĩta o tata, na twĩka, na ndaleaa mũndũ, e nũtataa vinya, okĩlye kĩla mũndũ. Na three quarters ya atongoi ala me serikalini, kana ala me na nguma oyu, yes, kĩũteti kana kĩ-politics katika serikali wa Kenya, onthe mesĩlĩte kw'okonĩ kwa Kalonzo. Okay. Na vandũ va kũmwĩva, vandũ va kũmwĩva atothele we ng'oi, tafadhali, meyumye, male ũmũkwata kw'oko. Thank you. Yokĩle ĩũlũ na makoeka kwasya Kalonzo ewia kana e kyaũ. Asante. Tũmũnenge ina tũikwenda kwathana syĩndũ mbingĩ ũtakanĩsya. Andũ, eka nai nake akilĩtw'e aneenaa kĩndũ o kĩnini, lakini alikenĩte akathũkũma. Asante, Jackson. Nĩ mũvea, nĩ mũvea kĩthũkũma, nĩ mũvea nũtũetee kĩvĩndĩ kĩseo, nĩtũneenaa na nenda twakane. Kethany'a Kĩambu. Ngethya Manzo mũno na, asante, mũtongoi ũsu. Manzo waketheka. Aya, twose simũ ĩngĩ. Nĩosa ile pekee yu kwanza. Naona masaa mathi mũno. Nenda tũmine. Nenda simũ ĩngĩ, ingĩ ilĩ. Nenge simũ. Hello, mũtongoi. Ĩĩ, Rashad. Nĩneena nao. Nĩna Benson Kĩseli kuma Vyũlya Mũũsinĩ. Benson Kĩseli kuma Vyũlya Mũũsinĩ. Kĩseli kuma Vyũlya? Vyũlya. Vyũlya. Mũũsinĩ. Mũũsinĩ. Ĩĩ, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, kethya aũme asu ĩ. Maketheka makayaya. Noia Mheshimiwa Douglas, ũla wĩ na wenda kĩvĩla kya ũmbunge. Ĩĩ. Kũu yu MP e sawa? Ĩĩ, e sawa. Aha. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩwĩoo kĩseo. Asante. Ũsu kwanza endaa kwasya Mheshimiwa Douglas e sawa MP. Anenda ũkyangĩa kĩndũ kĩngĩ. Twose simũ ya mũthya ĩndĩ. Simũ ya mũthya, kenda mũsũngĩwe, lakini makũlyo maĩ maingĩ mũno. But nĩsĩ nĩmeũsũngĩa ala makũlwa mũno mũno, maanzo nĩwakũlwa maingĩ. Neteela simũ ya mũthya. Hello, mũtongoi. Ĩĩ, hello, mũtongoi. Nĩneena nao. Ũneena Mũtuku wa mũthya, mwalimũ vaa Isilii Air Base. Nzũkĩ, kuma Isilii. Mũtuku wa mũthya. O, Mũtuku wa mũthya. Mwalimũ, ĩĩ. Ĩĩ, kuma Isilii Air Base. Ĩĩ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aha. Na asante, ndũngethesye Manzo mũno. Nĩwasyosa? Ĩĩ, na ũingethesya mheshimiwa ũsu Douglas. Aha. Ĩĩ, yu ngalĩkonĩ ya ũteti ya opposition. Ĩĩ, na wĩwongela wasya kidogo. Ĩĩ, ngalĩkonĩ ya opposition ĩ. Wĩvo, Kalonzo wa Musyoka evo. Na wasisya katika itese mbingĩ ila syĩ ripoti. Ũneeni wa Kalonzo maripoti makwasya na mũteti wa ũlei. Kalonzo wa Musyoka aisye. Kũmaanisya kana vamwe na kwĩthĩa Raila ndevo, Kalonzo wa Musyoka nũkwatĩlĩle ngalĩkonĩ ya ũlei. Okay. Na nĩ well supported nĩ Kenyans. Ĩĩ. Yu, eka tũtavye Douglas tũtomũkenga. Kenya, ground nĩ different. Watu wamechoka na Ruto completely. Ũu andũ kĩla mesĩ nĩ Kalonzo wa Musyoka nĩwe ũkwĩsa kw'oko Kenya. Na yu maũndũ makimĩlĩle, makima laini o ĩsu. Ĩndĩ ngũtavĩsya vaa kula ikakũnwa. Ũla, nũndũ Ruto nũndũ nĩ kũng'ea makang'ea syĩ mong'eta. Ĩĩ. Ĩndĩ Kalonzo wa Musyoka 2027. Akosa kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ, nĩngũũtavya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩnakome nesa na Thank you. Nũkwĩka nesa, nĩnakwĩie kũu tũikomaa, tũkomaa. ĩkũmbĩ ya siasa mwavinga nĩwe tũkomaa kũu. Ĩĩ, natie wa mbĩũ, na ve mũna ũngĩ wĩtawa Samson Mũsyoka wa kuma kwĩ Eastleigh Air Base. Nĩmwĩsĩ mũno, ekalaa wa mĩsyĩ ya namba 4. O, nũmwĩsĩ, mwana ũsu ndakosaa ĩkũmbĩnĩ pia. Nĩmwĩsĩ mũno. Asante sana, eh? Ĩĩ, na kĩla kĩngĩ mambe kwa mwene nambe kwatĩa isi ĩno. Yo housing levy ĩno tũtilwa ĩ. Nyũmba nyongamĩtye nĩ koti ĩ. Ĩ nyũmba ĩsu ĩkakĩwa va, nĩ kĩwanda kĩva kĩtoiĩte ta. Ĩ nĩkanengane mana kana ikatw'ĩka nĩkĩũtewa ĩngĩ. Isu no just, Asante. Ĩĩ, no tũngamĩle vu tafadhali. Nĩ mũvea. Nũndũ kũtĩkwelewa nesa nĩkyo kyonthe. Aya, na ĩndĩ, thank you. Naona masaa masemba mũno. Na ve asyaĩĩsya ndanameka good ma YouTube. Ve stream ya mbee yĩ na SMS mbingĩ mũno, na yamba kũtilĩka ĩndĩ yasyoka. Na yu amwe makwetwe ngũlya Erastus nĩkĩ ũtanasoma SMS sitũ kwa mĩtũkĩ vyũ. Ndatĩka siana ata? Eka ndale ndatĩka. Nũndũ yu nĩ saa 5 na 50, saa 5 na 52, 53 nĩtha nĩminie, nĩ kenda amasũngĩe nĩtũmine. Honorable Erastus, ũlei ũte na Raila, Kenya ti ũlei nũndũ wethukĩĩsya Kalonzo, ona ndesĩ ũlei nĩ kwasya ata. Ũlei ndũkwenda andũ ma, in quotes, soprano, ĩndĩ wenda simba ũkũkooma nthĩ ĩkatelema. Ũsu wĩtawa Alfred Mua Masai. Nake mũndũ wĩtawa Joshua asya Kalonzo e sawa, akũnĩte syĩndũ nesa. Keka tiwe airport ĩkĩta kũtewa. Ũsu nĩ ũngĩ wa kelĩ wa wetu. Alfred Mua Masai easya andũ ma ODM ethĩwa nĩmekwĩkala na Ruto mbika 2027, nĩtavya Kalonzo onake aeke kũnũa mana, nũndũ kũsinda Ruto kũkeethĩwa kĩvalũa kyũmũ mũno, ona kava Kalonzo amanthe mwanya kĩtandanĩ kũtanakya, kĩtandanĩ kĩu kĩũwetwa yu, kĩu kya silikalĩ. Nĩkyo kĩu kĩũwetwa, eh? Ruto, eh? Wenzani wĩ sawa. Okay, ndinakuelewa. Eka nĩkĩle nũndũ ndinaelewa vunye. Tuko ndani ya ĩkũmbĩ, thũsi mĩsakwa. Twose mũsakwa ũmũnthĩ. Wandĩka thũsi mĩsakwa ĩ. Oh, nĩkwate no typo, eh? Paul Kĩsiang'a, ũlei nũtongoiwe nĩ Kalonzo ta mũndũ, Raila na ODM experts me silikalĩnĩ, ĩndĩ nthee ũ, kana asya nthee, yo ĩkakĩla kyondonĩ Feb 2020. Ntheũ. Ĩ, ntheũ. Oh. Ĩ, ntheũ nĩyumĩlaa kyondonĩ. Ĩla asya yĩ mbithe. Ĩkakĩla kyondonĩ 26 Feb 2024, Ethiopia nĩ 2025. John Kĩmwele, kũkũnĩa Ruto 2027 ta mwene nthĩ, labda vate other candidates. David Mukuthu easya Erastus, kethya manzo mũno na ũtũmanzĩe andũ ala mateũtũvalũkya ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Oo, andũ ala wetwa ũkoka. Easya andũ ala twĩta kũu maĩle ũka. Wasya nũkũka kũu nengĩ ũtũmani ti ũsu yavika. Shadrack Kioko, Erastus, the opposition leader that we know is Stephen Kalonzo Musyoka na hakuna mwingine. Thanks, maneno ya Raila hapana. Nĩaĩtye by 11:53, nĩw'o ngũvikya mũthya na nĩw'o nĩvikya vau. Kwoou ketha ndinasoma ũtũmani waku ndekee, wakyumwa ũkĩte, watata ũndũ vatonyeka, tũsome. We, SMS isu naisoma mũno. Almost more than 30 minutes. Lakini tiene nthĩ nengĩ, Senator twĩ tũnamina naku. Eka twambĩĩe na mheshimiwa vaa nĩ kana tũke kwaku. Twĩkĩte ũmina, yu vai maũndũ angĩ maingĩ. Mheshimiwa, tio wewe, wasya wa mwene nthĩ. Njĩw'a wasya wa mwene nthĩ mbee nĩmatũngĩe mũvea mũno nũndũ response isu mwatũnenga itũnengaa confidence. Ĩvinda ĩla twĩ vaa TV-nĩ tĩkethe tĩineena tĩithyoka, lakini through motũmani wenyu ma SMS, through kũtũkũnĩa simũ, through kũsisya YouTube, nĩmũtũnengaa nĩ ũla mũkamba wĩtaa mũloli. Ũkethĩa twamanyaa at least twĩona andũ matwĩthukĩĩsye na matũatĩĩte. Na ĩndĩ mwatũkosoa na saa ingĩ nĩtosaa kũkosolewa positively. Tĩsosa negatively na tĩkitaa tũkĩte va kũtaana. Na ĩndĩ weew'a ona Akamba ũndũ meneenea. Na yandiasya nengĩ from the response ya mwene nthĩ, nĩ kana tiendeete naĩ generally ta nthĩ. Na ũneeni witũ ũmũnthĩ ũũ, Bwana Erastus, wĩenda clear through issue ya kũkosaga kwa opposition strong. Na nĩnakũlya my brother Senator Maanzo wĩthĩe at least ĩla mũsyoka vaa nthĩnĩ wa mbunge nene, Senate na National Assembly, kasai o members menyu na mwĩthĩa syĩndũ ino pending mbingĩ sya nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ. At least ĩmwakasanga mũsumbĩ kenda wĩthĩa at least syavĩtũkĩthw'a. Issues sya IEBC, teletha teya ngewa ya constitution ya IEBC. Teletha teya ngewa ya boundaries ita review. Teletha teya ngewa ya nini andũ kwitũ marĩ kwĩtha mate kũandĩkĩthw'a kura. Nũndũ yu na isio na Gen Z no manasya makongamya andũ. Ĩkũlyo ĩla nene makamongamya ata mate na ikura? No sawa, maovisi ma IEBC nĩ operational. But how many people methaa na time ya kwĩkala ofisinĩ wa IEBC mũndũ asiendele kũ take his time, aregister ta kura, aregister kwosa kura? Na kya kelĩ no wona o systems itũ ite kũthũkũma. Yu te yu IEBC nĩsĩwa na kĩla vandũ vonthe, yu nĩ ma become yani reluctant, nũndũ vai kĩndũ kĩendeete. Maikũandĩkĩthya kura, maikũkũnĩthya ũsakũani. Me ovisinĩ tu mayosa mĩsaala. Ya no andũ me ovisinĩ kũya mĩsaala mana. In fact, Senator ũkethwa ũtonya ũtwaa ĩkoani kweli nĩ ũtwaa ĩkoani, ma lazima akatũkompensate mbesa. Nũndũ onenza mena andũ ana athũkũmi ana angĩ onthe ma IEBC maikomana, na angĩ maivawa syake. Na meka ata? Maithũkũmaa. Na mailethwa at least mathũkũmĩte. Etha no issues ino na sya boundaries review. Mailethwa mambĩĩe kwĩka demarcations yo tene, makanambĩĩa ũseũvya proposals. No kethĩa commission ndĩsa kũ inaugurate nthĩnĩ wa ovisi, at least nava nĩtasongie na mbee. But methĩĩtwe tu mayĩkalwa mana. So, isu no sila ngũkũlya andũ ala me nthĩnĩ wa opposition nthĩnĩ wa the silikalĩ waitũ. With at least no ma pull up their socks. Na ndwĩthĩa mwene nthĩ wa kawaida no kwĩthukĩĩw'a. Na nengĩ neena chuchu, ye Erastus. Ĩĩ. Vaa Masakũ kwĩtwa chama cha Maendeleo Chap Chap. Yes. Na Maendeleo Chap Chap nĩ yo official opposition party nthĩnĩ wa mbunge yaitũ ya Masakũ. Na vai suo no mwe, ti atĩ nĩ oppose ya kĩla kĩndũ kyonthe kya governor. Lakini at any given time, noona ve na mũweeku nthĩnĩ wa silikalĩ witũ wa Masakũ. Nĩnũkĩlasya wasya. Nokethĩa nakelelya ngavana waitũ wa vinya, akakũna kĩla andũ mekwenda kũkũna. Tondũ yu tienda mbĩanĩa issue ya sivitalĩ. Andũ maitũ methĩĩtwe maithĩna mũno vaa Masakũ, sivitalĩ wa level 5, athũkũmi mena almost 60 days. Mandakĩtalĩ kuma makomaa na vai action ĩkũtekwa. So anytime ĩtĩthwa tĩambĩĩa kũkĩlya wasya. Lakini nĩtĩmanengete o time wĩsethĩa at least namo no ma respond. Tikasye saa syonthe maybe kũla kũvũana kwa kũvũana. Ti kũvũana ndĩthaa nakw'o. Lakini ndĩthaa tĩenda ũkosoa silikalĩ wĩthĩe yaki na nzĩa ĩla yaĩlĩte. So the same thing should happen nthĩnĩ wa national government. Asante kana. Thank you. Thank you. Ĩĩ, ngamĩlya vu. Senator. Ĩĩ, kanasye, nĩneew'a ũndũ mũtumĩa ũsu wa kũya Yatta waweta, na nĩwasya nithyĩ tũtumaa Kalonzo aminya nĩ ũmwe. Lakini nenda ũmwĩa, ĩla ũkũta wa Yelusaleme watũngĩawa nĩ Nehemia, ve mũndũ wetawa Sanballat. Ookie avanga ona ũkũta ũla wakĩtwe vu waĩlĩte ũvalũkw'a nĩ mbĩwa. Na nenda ũmũtavya ũndũ Nehemia weevangie aleetwe na andũ ala matekwatĩasya andũ ma Isilaeli ũseo. Kwoou ũpinzani tũwĩtĩkĩlaa na andũ ala matekwĩtĩkĩlana naitũ, nĩtũkĩlaa kĩla maneena, lakini nenda kwasya kana yu vala Kenya ĩvikĩte na vala mbaĩ ya Mũkamba ĩvikĩte, no mbaka ithyĩ twĩkase ta andũ, nũndũ andũ ma Kenya yu nĩmatũkwetye kũlingana na kũthyũũka kũla nĩthyũũkangĩte. Nenda kũtavya mũtumĩa ũsu wa Yatta, enda na atekwenda ta Sanballat, tũtetheew'e nĩ vinya wa Ngai, ũkũta wa Yelusaleme nĩtũkwaka, na ũkũta wa Kenya nĩtũkwaka. Na ũkũta ũla waakiwe nĩ Nehemia, ona ũmũnthĩ ũkai Yelusaleme, na waakiwe ta myaka 3000 mĩvĩtu, wĩ o vo ũmũnthĩ. Nũndũ nĩwavangĩthisye andũ meyumya kuma ngalĩko na ngalĩko, mbaĩ na syĩ kĩvathũkany'o, ona andũ angĩ mataĩ Ayuti ala mekalaa vau, na meyũmasya na maakaa na kw'oko kũmwe, kw'oko kũla kũngĩ makwete ũvanga, meteele ta Sanballat. Kwoou Sanballat ũũ wa vaya Yatta nĩenda ũmwĩa, nĩtĩkwaka ũkũta na kw'oko kũmwe, kũngĩ tũkwete ũvanga. Wooka kũũngamya tũyaka, ũkethĩa nĩtwavambana naku. Na nĩtũkwĩka ũndũ kĩla kyonthe kĩkĩka wĩthĩe nthĩ ya Kenya nĩyatetheka. Nyie nĩw'a mũyo mĩrati yonthe ĩla mbambĩĩsye na ũsu wa kĩw'ũ wĩ vaa kwa Mheshimiwa Kawaya ũkaminwa. Nũndũ kĩla kĩnthĩĩtwe vo nĩ kwathana, kwathana, kũneena, kũneena myaka ĩlĩ, na va kĩndũ ũtea kĩla kwĩka kĩka. Imbesa imanthwa itaa. Serikali ya Ruto yĩna andũ athũku mũno mekũthũkũma kw'o ta ma permanent secretary na ma minister. Andũ me ũno mũno, na nĩmokaa mbunge, ũkethĩa mũndũ ũũ ndekũelewa. Na nenda kwasya ĩla Mheshimiwa Duale ũnookie mbunge, Wĩa wake ũnaĩ mũseo. Nũneekomite anasya nyie ta Minister wa Environment, ũsĩ wa Ilovi nĩngũthamya. Na asya nũũlilikana mũswada ũla nyie na ũla yu Deputy Governor wa Masakũ twaetie mbunge ĩla waĩ leader of majority. Na we ĩla ũnesie ũlika silikalĩnĩ nũseũvisye mũswada ũsu na waseũvw'a mwĩao mũseo wa ũthambya kĩw'ũ kyonthe kĩla kĩ kĩko kyu kuma Athi River. Yu twĩenda andũ mekũthũkũma ta asu na nĩĩkwatya Duale kĩla ũnũũneena nũkwĩka. Lakini maminista maingĩ maĩtĩ kũthũkũma. Wasisya Thwake Dam, ndikũlwa yĩ 96% auma Thwake Dam ndiũka va. Yĩ 96%. Vai kĩndũ kĩendee yu, lakini President Ruto nũnapromisĩie January. Mbesa ila manaumĩtye mbilioni 5 nĩmeũtũngĩa. Nĩsĩ maumisye mbesa nĩkĩ, na nĩ sya international fund na katika African Development Bank, lakini syatwaiwe miradi ĩngĩ ya African Development Bank kũndũ kũngĩ, na yalea ũthela. Ũkai Mwache Dam nĩyaũngamie. Ũkathi ila syonthe inambĩtw'e kũu Thiba nĩsyaũngamie. Vati kĩndũ kĩkĩkĩte myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Na kwondũ wou, ve syĩndũ mbingĩ mũno tũtonya ũneena sya serikali yĩkĩte. Nũnoonie Ilovi kũtua. Wethĩa mĩtokaa ya andũ nĩyalika kĩw'ũ. Mbũsĩ syalindana, kĩw'ũ drainage nĩ nthũku. Nũndũ Sakaja easya ũũ nĩ wĩa wa national government. Nĩyo yaĩlĩte malelũ amwe me Ilovi nĩ mayo. Nake wasisya ala make ti meke, na mbesa sya kaunti nĩ syaleile kũthi, nĩweew'a Masakũ ĩwetwa vaa valaĩ, Makueni taw'o. Na tũvesa tũla tũnaĩ vo tũnakĩtie kũolwa. Yu watũma kaunti mbesa ite mbĩanu, nũndũ vana kwasya ndũkwenda devolution. Kũu no tũkwenda serikali yĩkasekase, na kĩla kĩũneena na andũ ĩtĩthukĩĩsya. Na ũsu nĩw'o wĩa witũ. Nĩkyo nanyuviwe nĩ andũ ma Makueni, na manthumie mena mũĩkĩ mũno, nakwa na silanga wa Thwake ũkatwaa kĩw'ũ Kĩtui kyonthe, Masakũ, Kajiado. Kajiado, Makueni, na ndikwenda kĩw'ũ kyu kĩ kĩtheu, ũndũ Duale ũkomitĩie kũya Senate, na nĩtũkwenda wĩthĩe nao masilanga ala ma Yatta nĩmaseũvw'a. Nũndũ nenge Yatta, andũ maku nĩ vata mũno namo. Mũtumĩa ũsu nenda ũmwĩa na ũngamĩwe alũsi Mheshimiwa Charles Kilonzo na wĩa wao nĩtũwĩsĩ mena yu deputy governor wa Masakũ. Kwondũ ũu nakw'o kwĩ atongoi, nake no alike siasanĩ, eke ũneenea vae kando, o nake ambe kwĩka kĩndũ, tũmwone. Ve mũndũ ũkũlilye Makueni wĩkĩte ata? Makueni ĩla naĩ mũmbunge wĩa wakwa nĩwĩsĩwe, na ninyie naatie Thwake Dam kuma serikalĩnĩ ya Kibaki. Nĩwĩsĩ serikali ya Kibaki na ĩkii. Itha nanengwa Elder of the Burning Spear. Ĩla natetheeisye Kibaki, tĩĩaa na machungwa. Ũsumbĩ wake twatũngĩĩa walũma na Kalonzo atw'ĩka vice president. Ũsu nĩ wĩa wa mwanzo. Na kyu nĩkyo kyasyaie Thwake, na tĩĩmĩkĩa tenda ũmĩvenwa. Yatw'ĩkĩka kĩw'ũ kyayo kĩkeendwa kĩ ndia ya sewage. Ĩtheew'e ĩkakĩlwe na kuku ĩtheo ngulalo. Weethĩa vaĩ na wĩa mwingĩ mũno wokitwa mũno nĩ Masani Ballard. Na monthe twokitaa amo twamavalũkya. Na Thwake Dam yũkĩte ũthela, nĩ kĩla kĩvo mũradi wa silikalĩ waselewa, ũtw'ĩkaa ngalama nene mũno kwa silikalĩ. Na ĩthĩa silikalĩ yakĩta ũkwata wasyo. Kwoou vai kĩndũ kĩthũku na kũminĩa mĩtũkĩ kĩndũ ĩvinda ĩla ĩnenganĩtwe, na kenda contractor akauma, akaĩvwa mbesa isi ake, akathi. Lakini contractor delay myaka 5, tondũ yu delay Thwake. Ĩ ngalama ya silanga ngesa uma double, na no asala. Asante. Kwa nthĩ ya Kenya, na kwa andũ ma Kenya. Ndĩsĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũvoo monthe ala ndakwata feedback maseo na ma kũ correct opposition nĩtamĩw'a kwa andũ amwe na nĩ nzeo. Nũndũ nĩtũkũrekebisha kyukyu. Enda nĩ kũtaa Kalonzo tũmũtae nesanga, atw'ĩke mũsumbĩ, onake Mũkamba, ose vinya na ĩkwata nguma na ndimi na ndiasya atĩ, osa kĩvandĩ yu, mũndũ wa mũika ũla ũtaaosa, na enda wĩyandĩkĩthye kula yu, nũndũ nĩveũvika mũthenya kũthũke, wĩthĩe kĩvandĩ ndũnengwa, ne kula ndũnengwa, na ndwaisye kĩvandĩ vaa kĩũtewa, nakyu kĩumĩthya mbesa. Ona National Assembly nĩnaleile, Senate ĩnalea, tweteelete minister mweũ wa Interior, tĩvambana nake ũndũnĩ ũsu, wĩthĩe kĩvandĩ kĩnenganwe mana. Ĩĩ. Thank you. Saa 6:03 nenda tũmine yu. Mheshimiwa, ndatĩka 1. Ndeto syaku sya mũthya, maybe ve kĩndũ kĩtonya kĩtha kyola, kana kĩndũ wenda ũneena, waisye ũmũnthĩ, wavika kũu kĩsevenĩ, nũũneena na makili ma ene nthĩ ala makũsyaĩtye. Mwanya ti waku, ĩndĩ tũmine. Ĩĩ, kĩla kĩmwe ndonaasya, as much as nĩtĩkwenda kũ criticize silikalĩ, tĩtekeae o syĩndũ ingĩ sya silikalĩ o positively. Na ndiweta kyukyu nĩ raise issue ya shisha. Andũ makwa nenda ũmũkũlya kwa ndaĩa na mũno mũno Ũkamba witũ. As, ona ethĩwa tĩ ũcriticize ata, tĩ register Social Health Insurance Fund, nũndũ nĩkũvikĩa na ũtũtethya ĩla tĩkwĩtha tĩ masivitalĩ. Ithyĩ ta atongoi, na nyie nĩwetaa nĩ ũmwe ta mũtongoi wa nthĩ ũla wĩkalaa na ene nthĩ kĩla mũthenya. Nĩtĩniĩtha thĩnanĩ mũnene mũno, andũ maitũ ĩvinda ĩla maetha mawaa, mathi sivitalĩ nĩmavutĩwa, na ndwĩthĩa ngarama ya ũiiti nĩyambatie mũno, na maina uwezo wa kũĩva i bill. Nũndũ at the end of the day, mũsembaa mũkĩte vala tĩ. Na mwasemba mũkĩte vala tĩ, tamũkũlya, nĩmwaandĩkisye SHF kana SHA, nĩmwaandĩkĩthisye mũitwĩa yĩe mũinambandĩkĩthya. Kwoou nũndũ silikalĩ nĩvindũĩte that opportunity, na vanaetwĩe ve na hiccups mbingĩ, nĩmũkũlya kwa ndaĩa tĩregister. Na ndikũlya Akamba maitũ, tiketĩkĩle siasa saa ingĩ itũvatangane na syĩndũ ila nzeo. Na ndiweta kyu nĩ refer ĩvinda ya ũvuku ĩtina, mwaka wa 2017. Silikalĩ ya Mũsumbĩ Uhuru wa Kenyatta ũthũmũĩte wĩa. Ookĩlila asya andũ ala akũũ onthe mekũya ndũanĩ maandĩkĩthw'e. Na maandĩkĩthw'e kana mambĩĩe kũnengawa ila mbesa sya andũ akũũ. Lakini ateti ma kwitũ ũkũ kwitũ Ũkamba, nũndũ wa ũpinzani, masema mavĩndũa story yatw'ĩka naĩ, mwathi kwĩyandĩkĩthya mbesa isu mwamũkanengwa sya andũ akũũ. Vai kĩndũ mũkakwata, na ivandĩ syenyu syĩkita kwoswa, mũkũnĩthw'e kura, wĩthĩe ũkakũna kura mwaka wa 2017, aĩ already wakũnie kura. Ũla waĩ ũvũngũ mũthei, na syaĩ o siasa nthei. Na nũndũ wa kyũkyu, andũ aingĩ Akamba maitũ, ala akũũ mavikĩtye myaka 70, matiwa mateũkwata mbesa sya ũsee. Until ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ya William Ruto yũkie yamaandĩkĩthya na mambĩĩa ũkwata mbesa. So, ndinena kyu ndiũkũlasya anasye, ona ethĩwa kwĩ siasa siilye ata, syĩndũ ila positive nthĩnĩ wa silikalĩ, tĩtekei positive. Okay. Na syĩndũ ila syaĩle kũũtethya we ta mũndũ, take your personal initiative, ũtekũatĩĩa mũno mũno ngewa sya ateti. Ĩĩ. Kya mwiso, kwa andũ makwa ma Masii, nĩmũtũngĩe mũvea mwanya mũno, nĩmwanengie opportunity ya kũmũthũkũma. Ona kaĩ no tĩendee na ũng'ang'ana na kwĩkoota tĩmũthũkũme. Saa ingĩ ila mwona ta asula vanini, manyai ti kwenda kwitũ, nũndũ ithyĩ ta county government tĩdipendeaa na national government ĩũlũ wa project ila tĩkũinitiate kũya mashinani. Tasomete budget yitũ ya Masakũ mwei wa thanthatũ. Na ũndũ mwaiwa na senator confirm, kuma mwei wa thanthatũ up to date, tĩyakwata mbesa sya kũkũna mĩradi nthĩnĩ wa isio sitũ. Na kyu nĩsĩ mwona maybe mũkasya MCA no tũlegete, governor no tũlegete, nĩkĩ tĩtenda ũmũthũkũma. Nĩmwa kana thĩna ti ithyĩ ti ithyoka. Ona even ona CDF, mbesa sya CDF onasyo iyaĩsa ũnenganwa sya this financial year even a single coin. Na kũilye nthĩnĩ wa departments syonthe. So, tũelewe ii mũtũkwatĩĩwe ĩvindanĩ yĩĩ, no mwĩmanya kana delay ĩla yĩ vovo ya maendeeo isionĩ ti kwenda kwitũ na yĩ beyond our control. Okay. Thank you. Nĩngavika vuvu ti ũseo, na ĩndĩ ndimwĩa nĩmwendete na nĩ vata menyu na asante. Mwanya wavingũka ndũkoka ĩngĩ. Na mwanya wavingũka wa kũsyoka ĩkũmbĩnĩ ndikũkaa wĩthĩa at least nĩtaendeea na ũkwatĩanĩa. Ĩĩ. Na nengĩ Aklĩsto, tĩvoye nthĩ yaitũ bado. Thank you. Ndiye mawasya tĩvoye nthĩ yaitũ nũndũ ndĩendeete nesa. Na ketha nyie ta mũndũ mũsakũe no ngwĩw'a uchumi wĩ mũmũ. Kyo mwene nthĩ ũla kawaida. Kawaida. Ĩĩ, nĩ kũthũku. Na ndivika ũvu ndiasya, tĩvoye Ngai, tĩvoye mbua, nĩtindĩ yoka, natinda Ũkamba, na ĩnethĩawa kweli mĩũnda yaitũ. Kyumwa kyu kĩmwe kũtana at least mboso ĩsienda ambĩĩa kũtila, mbemba ĩsiambĩĩa ũkolomana. Mboya. So, tĩlikei mboyanĩ, tĩvoye Ngai at least atuĩsye mbua Ũkamba nũndũ ithyĩ Akamba tĩĩsaa mĩũndanĩ. Thank you. Kũtena lĩu tĩendeea naĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ mheshimiwa nĩ mũvea, na wĩneenea nĩ GCDF natie Minister Mbadi asya kana 5 billion nĩsyo releasiwa. Actually, anaĩtye the next day, nĩkwatya ĩvinda ĩsu naĩ wa kana last week kũu, nĩkwatya nĩ ta inalekilw'e. But natw'ĩka ayumbe maithi recess, metha na mbesa isu nĩ kenda makathũkũme. That's according to Mbadi, eh? Ndĩsĩ kana kĩu kĩnesie kwĩanĩa. Na ĩndĩ ũsu nĩ MCA mũsakũe ward ya Masii Vyũlya, kauntinĩ ya Masakũ, Douglas Musyoka. Aya, mheshimiwa, ti asante nũndũ wa kũka. Ũseo wasya nũũka nũũkaa. Vai mũthenya wasya nũũka na wakalea ũka. Asante nũndũ wa kĩu. Mheshimiwa, tũmine mawazo. Enda kwasya nĩneewie kĩneene vau mbunge ĩũlũ wa mbesa isu sya CDF syathaniwe. Ĩĩ, natie syathaniwe. Na weethĩa inavika, na ayũmbe ta mekwenda kũemeea vau, nginya matie masyona. Na nengĩ nĩĩkwatya Mbadi nũndũ atwaa mbunge na nĩwathũkũmie na CDF, nĩmaĩlĩte kwĩka ũndũ ũkethĩa maendeeo nĩmaendeea isionĩ sya mbunge. Na ndyasya thĩna mũnene wa SHA na SHIF, na nĩtũvalũkĩle mũno ta atongoi. Wĩthĩa mũndũ nĩwaĩvie, ona nĩwaĩvĩte NHIF. Na yu wendwa na mbanga, ũivika sivitalĩ, ũyĩwa ndũkwoneka katika mitandao. Endwa wĩ ĩũlũ wa myaka 70, ũyĩwa bado ndũkwoneka. Na yu venaĩ na thĩna mũno, ona athũkũmi ma SHA na SHIF nĩmekwasya onamo mena thĩna na system ĩsu nzaũ nĩnĩũmathĩny'a mũno. Na kwondũ wa ũu andũ aingĩ, ũũka mũndũ ũkakũnĩwa simũ ũkakwĩa nĩtwaĩ sivitalĩ, nĩtwalea ũtetheka, na nĩtwaĩvie, na mũndũ witũ ena mbanga. Tũtetheesye tũende private. Kwoou matũmĩa mbesa ila syĩkwendeka private, na ĩtina wa ndatĩka 30 maiũkũnĩa maikwĩa, nĩ pole, mũwau witũ nĩweetwa, nũndũ masaa nĩmathi mũno, na nũndũ tũinakwata ũtethyo saa ila sianĩe. Kwoou, kĩndũ kĩĩ kya SHA na SHIF andũ maiandĩkĩthya, nayo silikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩka ũndũ waĩlĩte, ũkethĩa andũ aingĩ nĩmathĩnie mũno, mũno, mũno ala mekaa dialysis. Dialysis. Mũndũ aithi atiwa vu masaa maingĩ, na ĩsu ya Salawani wĩsĩ ũndũ endaa, na andũ aingĩ nĩmenthĩtwe nũndũ wa kũselew'a, matitiwa nĩ thayũ, na nĩ kĩndũ kĩna woo mũno. Kwoou kaingĩ ithyĩ ĩla tweetw'a mbesa na andũ mena emergency kana mawaĩtye, tũũmavata. Nũndũ vaa silikalĩ vaema, mũndũ ũsu asembe akwate ũtethyo sivitalĩ ĩngĩ aĩvĩte cash. Kwondũ ũu, syĩndũ ii syĩna ũvalũku, na nũseo serikali ĩkeka kĩla yaĩlĩte. Ona vala ũ minister ndeũkĩelewa ĩ kĩndũ, ũ permanent secretary ndeũkĩelewa, ũ CEO wa SHA ndeũmĩelewa, na nengĩ nĩkwatya nĩvekwĩsa kuma mũndũ ũnũkũelesya nesa nĩ kyaũ na kenda andũ matetheke, na vaa sivitalĩ kĩtĩthĩwa. Nao kũla andũ makovethw'a nĩ masivitalĩ ala ma andũ ene na ma makanisa. Nao serikali ĩsyoke ĩatĩĩe ĩve. Ti kwathana tũkaĩva na ila kwĩsa kũĩva. Yes. Ĩsyoke ĩvalũkya ũiiti w'onthe. Nũndũ yu andũ mekwetye sivitalĩ ila sya makanisa na ila sya andũ ene, o sya silikalĩ syĩvo. Thank you. Nĩkwatia tũkavika vu twĩtha twĩ sawa sawa. Wathi Mombasa, ndũngethanie. Nĩmũthaũke nesa mathaũ. Na nĩ mũvea mũno ũndũ tũlea kwonana ĩngĩ, nĩngwĩkwatĩsya andũ onthe kĩsimisi kĩseo. Twende na ũvoya Ngai mbua yue makuana tia mbemba syĩkalile itũngũũ. Na kenda wĩthĩe Ngai nĩwatwĩsya mbua, wĩthĩe twĩna lĩu. Haya, na ĩndĩ ũsu seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga wa Maanzo, na Mheshimiwa Douglas, nĩmo mailya kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũvandenĩ wa atongoi. Na ĩndĩ kyumwanĩ kyũkĩte wa kyumwa twekiwa yĩ, nĩkwatĩ nũtonya ĩtha wĩ wa kyumwa wa mũthya wa ĩkũmbĩ ya siasa. Tũkakomana na atongoi angĩ nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwaendeea na ĩkũmbĩ ya siasa. Ngamũtavya twĩmina mũthenya ũsu kana tũkamina ũsu ũngĩ kũu, ngwĩtha ndimũtavya mũkethe na mathĩna. Na ĩndĩ kwa oyu twĩvika vau twĩkĩe koma, tũkaendeea twekiwa tick. Na ĩndĩ nditũngĩa mũvea ala maĩlĩe ĩkũmbĩ ya siasa, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Ilovi, Benjamin Mwaka, aandĩka livoti nzeo ya ĩkũmbĩ ya siasa, na akwĩa wenda kwĩthukĩĩsya atongoi ũndũ mananeenie na ũndũ maneenie ĩũlũ wa topic yitũ ya ũmũnthĩ. Semba vau YouTube, nũkwĩthĩa ũneeni wa president, ũneeni wa Rigathi Gachagua, ũneeni wa Kalonzo, ũneeni wa kina Joho vau tene na Junet na oyu. Semba YouTube ya Mũtongoi TV wĩthukĩĩsye nĩ kenda ũmanye kĩla maneenie ĩũlũ wa kĩĩ twaneenea. Na ĩndĩ twoka studio, Joseph Kawinzi, Mister Ngũmbĩ, aĩkĩĩthya kana mavisa me sawasawa ngalĩkonĩ ya kamera, na ĩndĩ twathi vaya, director ũla ũthaa akwatĩĩe ĩkũmbĩ ya siasa nĩ Lois Mũthama. Na ĩndĩ ũthyũmũonĩ nũsyokie, anona ndesyoka. Nũsyokie twĩ nake. Na ĩndĩ Maclove nake aĩkĩĩthya live stream syĩ sawasawa, YouTube na Facebook, na ĩndĩ Winnie Ndũnge nake graphics aĩkĩĩthya mavisa nĩmavangwa nesa. Na wona screen yaku ilye nesa, scrolls siũvĩtũla ũw'o, twindo tũseo twaandĩkangĩtwe vau, nĩwe waandĩkaa, etawa Winnie Ndũnge. Na ĩndĩ nĩkwatya redionĩ nĩ mwana Maũnda Sam, aĩkĩĩthya maũndũ me sawasawa. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla twĩthĩane ĩla ĩngĩ twekiwa yĩ kwa wĩtiwa nesa.